Pini jongsi dak pen hedi arve jangthepik asonte ladak pen langhai ke closure dopik ke laso adim along pen. Athema ingtui hoi mati ta hapu aling na seme hem dolang. Lasi kecho ahormu hedi lason nahok recho seme, konatsi kevar adim adak si pon. Si ne adim kevar phil seme chok. Labang ke along kaprek a-field lo, pom pen Dharamala playground hala map along seme do kan tini. Sai dosto. Oh, non kedo abang ke Dharamala si do, lapen anpar ke lapu nat abang te labang ke Chandra Singh Teron High School lo, lapen par lapu nat seme dolang, lapu nat abang ke ne, Binapani pusi pu, lapen labang ke Dharamala a-playground lo he. Lapen lapu nat abang ke hem, anpar ke lapu Rongmirdan lapen Matipung seme chepla lo. Si, kethe si ladak kevang ma pulote ladak pini he, non ari kangsam po tuition ladak ke-en dopo ya Dharamala lo. Si non ladak si dolo. Si penap, subject isi dolang he pini, chemistry subject. Si non ke anpar ke damjui seme heloving mati di 5 km an. Si non ke ladak si do, athema ini lapu hom bibi ke ati bin piala. Pen lapu nat abang ke Dharamala along, Chandra Singh Teron High School along si dolo. Pen anpar ke do scenery abang hapu nat. Ne pom pen hala Dharamala playground along pen paklang ko mati di lapu, Binapani pen. Lapu inglong tu hala pen nangkelang ke, seme lapu la di arai rai si mane tovar kebi penang ma hedi la-an chechar che. Seme non kedo ke la Dharamala angsong along si do. Lapen lapu dat pen ne ke la no la. Pen ini nangkelang ke lapu la hedi. Seme lapu angsong dolang, seme lapu hedi water supply la PWD atum hedi. Lapu nat si do lapen lapu nat abang security lason seme gate along checking hai seme dokok mati di. Si lapu nat rai rai vanglo he. Lapu nat la athema lang supply pulote, kangtui adim si nangji mati di. Athema la jongsi kangdai adim pulo tangte, machine hai nangkok pu seme lason inglong angsong along jongsi bilo pulote, machine seme nangnelo. La penang an laso inglong pen la downside an ke mane lapu direct mane pachetang lap lo ya. Ini la yo, ini a-view abang ke la-an ke kali langme ke langme hoi seme la non abang ke la hem hai seme la kove hai lapen thengpi thengphrang do mati di lahai pen si bin lap lo. Tangte penang an ke ladak seme ingtui lo ya. Lahai jongsi mane avedet ho thengpi hai ave asonte mane ingtuipik ko adim abang ke. Lapen lapu nat seme dolang, pom pen Rongmirdan pu ke lapu nat lo. Seme pan abang ke damdelo seme lapu nat apar an seme la-an ingtui lagi kalilo mati di lapu sap u lapen down lo tovar abang. Sap u nangpaklang po hedi. Adim abang ke pulo tomon seme do yo. Athema thengpi hai ke do-olang mati. Pen anpar ke tomon seme vang lapu thengpi hai do pa pulo kedo seme arau pulo. Athema jongsi thengpi hai ave pulote tomon hai seme thompik pala abang ke. Lapen ke inglong angsong lo apot thepai abang do lo ya. Mane thepai hai do mati ya. Ini jongsi dak pen hedi arve jangthepik asonte ladak pen langhai ke closure dopik ke laso adim along pen. Athema ingtui hoi mati ta hapu aling na seme hem dolang. Ya. Adim ingtuipik. Lake ini waterfall asonte hapu aling pen nangkelang hedi, aling pen nangkelang abang ke langme-upo. Me non nangkok lang ave. Lapen lapu nat ke ini lang si hai do, athema lang stock anlo mati di pu inglong ha. Arni keso ke kalang lo de. Jongsi arni keso mane Diphu along ke arni keso ahut tame gorom jet lapen ke kangsam ahut puna bising sam direct ting mati. Si keme abang ke Diphu along ke di lap AC do nangpo lang lo, anpar ke kaprek abang ke phelang hem do nangpo, phelang hem lok lote labang ke arve jang ahut abang sap sik sik tahai mini sitame arni keso ahut lapen kangsam ahut abang ke sap ove jok lo. Tema kangsam ahut puna normal lapen ke kagorom ahut puna normal. Labang ke lang kevak labang ya. Lang apum sir. Lang apai pen si vang lo. Lang abang ke joike pusitame eson alam abang ke la hedi. La-an inglong song pen konat pen tong lang san la-an abang ke si lang hai. Tame lang pulote ini available hedi, lason di bata inglong lang pulote lake ini ke akangdai josi dei sitame waterfall ason son abang ke inglong pen la thema inglong sitame kaprek anglong pensi lang kevang vang mati sitame ladak area abang ke lake ini lason inglong angsong mati inglong phuchong pedang mati lang kevang amat asabu la-an chini lang he. Ne guys, eson alam abang ke hedi. La la ya. Ne nahok le dam tame laso auto si chepon ver lo. Labang ke methang auto ke kali sitame la ik atum si namlo, anpar ke nephan si nanghodai det jalo hedi. School kedam kevang thondun nangpo, lapen anpar ke tuition kedam vang thondun nangpo, la-an lo ya. Anpar ke nahok le dam tame jangthu methang le chepador lo pote nahok le dam sitame dam longlo. Si pini tame son ta kala hedi, tuition nangthondun pen de ne kanghong 1 hours, 1.5 hours chelang mati di. Ya puna le vang le ya. Athema ingtui bing si a view abang lang mesen ni pon pela ha. Lapu nara ke tovar arleng o mati di, lason auto start tedet sitame choko bike lapen scooty atum hedi. Arleng o mane start tedet sitame dam iphan di. Si non ne sitame try po, non ne start bom lang hedi. Tame lang nang anpar ke neutral bipo, neutral bi pen mane ko-an tong le dam in hedi. Non nang neutral lang hedi. Ini dak ke neutral he. Ke non neutral bi na. Stop check lang hedi. Non arleng mane non si dam bom nang ti. Stop check nang. Okay, stop lo dia. Jo, sound sitame lo. Lapen ladak abang ke laso building do mati di. Lapu la aphrang na he. Ladak si tuition and chemistry subject. Ema chemistry subject, penap exam chemistry subject ekta dolang. Pen lapu abang ke playground lang. Kangsam sunam yo sting. Sting mane strongest han he jut ke hino sitame non non famous on mati di le ha. Chapri lover da ore. Jun date chapri mala ha. साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़। Ke lason along sitame pangpen dam le he avi abang. Asa abang paklang phono sitame lason along di, mane min. Avi jongsi lang pulote Cho laso post mati post adi halaso song si ardu nangpon apar ke theklong-etpo. Lang ma view. Ho laso post song si ardu nangpo ya. Ho la do mati di. Ho laso post a zoom jan bereng paklang mati. Laso post song hedi. Laso post song si ardu nangpon ke. View thu ke kalangpo. Okay, non sting jona hedi. O mati. Ai, chapri ho ya. Chapri no. Chapri no. No chapri. Laso sting ya, so to si nephan nangpajon dia. So to si so sting nephan nangpajon ya. Lasi don atum, ajat akam seme keklem therak lo dei ni. Ajat akam boleh hedi, like, ne tame. ओ भाई, मारो, मुझे मारो, मारो। Jo lason hedi, risomar akai puno, ajat puno hedi. Mane therak rong mane auto tame vek hai hip lo tangte jo la sting bong hedi. Sting bong ta jun mo det po. Non abang ke football pathu atum seme, rang hai nut bahai atum, practice aphan. Lasi anuttin seme ani kehang do lapen ke dream seme do mati di, mane bang football pathu puno lapen par ke kaprek kaprek puno. Mane bang ke lason army ta ho, lason kaprek kaprek seme aning hang do mati di. Lasonsi anuttin seme kaprek seme lason same same ta ho, jopo jopi jongsi do pulo tangte lason hedi football pathu ta ho. Anpar ke lason army aphan ta ho, lason hedi prepare atum hedi. Jongsi isi et pulo tangte lapen keklem seme interest do. Ha, ya. Sting seme jun-etlo, lapen ke lake, bhujia la di namkeen. Lasi kecho ahormu hedi lason nahok recho seme, konatsi kevar adim adak si pon. Si ne adim kevar phil seme chok sitame ladak kevar bilo pater telo yo. Lasi, kevar adim si varpo. Lapen ke nanglitum seme kevar adim le varvar non. Non ya khali le he varphit seme chok sitame, labang ke pondetpo lapen ke konatsi kevar adim adak si var kangpo. Ni apor dolang apot lasi alomso honglang lapen ke adak athipi lo tomon seme asabo chophang na he.